just because thina sibabantu abamnyama ne yazi ukuxelela umuntu oba wena udlisiwe but umuntu omnyama ngeke ayikhole yonto ubudlisiwe ayike ngoku uyabo kulorhulumente osiphilisayo wena kayise not uba unceda thina kuphela sibodakho ngezimali asinikayo nanto nabelungu nabo yabo mandithi naye lo mntana lo uyabo uzozalwa etheni umama wakhe notata wakhe bengekho andaba udepartment yabo so uzofumana lo mali ye foster care yabo jonga ke ngoku la mali ye foster care uzoyifumana inyanga nenyanga lebe nhleli ndiyibeka mina kula 12 months engekazalwa ayongeze phezukwayo leya iveliphuma siyi yayibo sesisithonga ke umntana esemncinci manje uthi nje hrempu phaka la saving upause yabo manje uthi hrempu pause namo okungokwa midliso even if ndazi ba like indivisiwe just because umuntu wamthanda ngiyawazi umuntu wami ndiyamthanda uthando enalo for yena andazi ba like look sama podcast confess hayi moyamthanda lensizwa hey yeah bafethu welcome back to NGC podcast bafethu next gen chat bafethu we talk about everything and anything why everything and anything bafethu thank you for your support thank you for everything bafethu bonisa lo producer thank you for yonke senzeleyo nabafethu niqhubeka nje libana athi bafethu obviously amane bazasi Plamani Xando Tepeteyo ndinga-eda ngoba into yazwayo ndingasho with confidence into yazwayo bafethu andiyami ndodwa ndihamba no nazo-ke mfowethu imaki lwantu umlondo sishalambele ingozi salambele ingozi hayi ulwando nobasondela kunebhesi bafethu noba ungasondela fethu ulike mlakho hayi mntakodwa hayi uhamba ne-chess clan apha mntakodwa amajala hamba la siyancama yona ayithenga i-orange mntakodwa njalo bafethu siyabuleka fethu for utuna niyasazi bafethu WNGC pod asiwasifihli into amakho uhlawula siya straight to the point njalo khona iwe ngandayibona bafethu kuthiwa zininzi inhlanga ezikhona bafethu yabo la South Africa ibusekile uba ibe nenhlanga ezinazo yabo abesuthu abapedi inzule nje bafethu baninzi even nathi singamampondo lo ndifuna ukwazi bafethu ba loluphi uhlanga walibona ba wena olu ndingali data olu ngeke ndilunge kulo yebo essentially like mna on my own perspective man hey sakulona essential AB essential like kuba ngcono like uba udate nomuntu like okwazi ba wena uthetha ntoni yabo uqala ulwimi oluthetha abalolophi essential ngendate nomuntu ongazi ba mina ngithetha ntoni yabo kubanzima ukudate nalomuntu yabo yeah essential andazi ba kulobhuti osecaleni ungama ngazi ba yena ngathi akaloluphi ayo hayi mntakodwa azobenziya kude mina mntakodwa balolophi uhla kodwa yabona ya Nigerians yabo imike ithi yabo bafethu bayilava imike maseyibalekho ngiyamazwa ngone yabazazi perfect abantu abazinhlanga ngenhlanga zahlukene mina manje ngabenziya kude mntamo yabona abantu kuthiwa ama Nigerian ntwana yami sorry ngami yabo ukayisena ukhala ngokuthi mhlawumbe fanele nikwazi ukuxhumana nangolwimi nangantoni yabona nantoni ngoba sesasinikwa mntakodwa yabo isilungu faye sithethile ukuze sithini sixhumane yabo so mina I wouldn't mind uba ndidate noba li Nigerian Somalian nantoni Ugandan ya mntakodwa yabona kayisijonga mntakodwa babantu aba yabo babantu ne cha ngokukhula kwethu nangokuva nangokubona siyabathathela uba bazenhlobo bazizwe so omnye umuntu lapho enamnika mfethu neSomalian awu yabo hayi guys ukushuta nilahlekani ndo namuntu wami ngenhliziyo yami yonke mnethiza netafika andazi hlozo even if like inhliziyo yami phela but
ndikuthanda ngayo yonke ayophumamele baby cela uvele uzoyilanda yo avele ayithathe okuzosala ntoni Mfethu like lento ayishoyo mfethu andikho against yona wona inibuyise kule topic ba xa ngumjida udlisiwe uyazibona ba udlisiwe like andifuna ukukhomba amatyama ayibe kufish kona kufish kona uzibona ba udlisiwe anisibudlisiwe ndiyabuza ba xa udlisiwe la ku ndimamele mntu okutsha andilela ngapha wonke ukwazi ba ayikho mbuzo uzibona kanjani ba utyisiwe senjo like wena mkhulwane andiqondi ba okanye fana ba ungazibona buzi udlisiwe yabo soze just because abantu esiqhele kubaxelela ba uyazi mntam lo sisujala naye uyabona mhlambe lianda sihamba nengcambu njengoba bendithile asoze khona into yabona wena guys awusoze ubone mntakwethu ngoba ndizawuxelela mna ndithi utyisiwe into ezokwenzeka wena ezofika apha entloko andithi ndake ndatyiswa guys andithi ndake ndatyiswa yabo nami indlela endifike ndisiva ngayo kwalapha endleleni yabo kuthiwa wena guys zawuxelela ne ndithi mntakwethu utyisiwe ngeli xesha ndikuxelelayo wena guys yabo le nto kuwe izofika ingene ngapha izophuma ngapha then into esalayo apha enhloko kukuba ndithini ufuna ukuxabanisa nomuntu wakho yebo omthanda ukufa into ozawusuka ubuyenza ndimo ozonikhupha ngale mnyango okanye unibethele unibulala yabo uthi uba wena kayiseke ngoku ngabe uyayicinga yonke laa nto uba mhlawumbi ndiyakunceda okanye kutheni uyambulala yabo le nto njongeke mntu uzazi kona ngaphandle uphipha nje uyasho umfethu ba yalana ubuzivile nayo isymptom yayo utyiso kuhlamba kwamadilozi ukuba ubone uzihlamba yenye yazo guys hayiba iyo kuphela ube ngilotch ufike so yebo so xixa pha senjo wena mkhulwane not bakanye mhlambe kungayiyona symptom engundoqo yabo senzo zininzi izindlela yabo engendizazi mina andazi kusawudliswana ngendisho yabo baby ukadlisile umuntu bo sendisho wena guys yabo kulento isithando sami ungandlisi ifawamdlisi ungandlisi ndiyacela mntu wami kuyo yonke lento yodliswana wena guys cela uze ungandlisi masimuyalele yabo cause ekugqibeleni nami ndizama ukuxwayisa amajida ngodliso ngedliso hayi andingaze ndliswe if undlisile indaba yakho leyo yabo uyathanda na ubatyise mfowethu wejoyine not bandiyathanda but ungavuma as an if like liqhamuka nguye ndiyathanda bandlisa hayi madoda hayi yabona sikweza uyakuthanda umfowethu uyakuthanda ngumuntu wami lo ekugqibeleni yabo ayilapha so into endingayithandiyo ne if kuthiwa kudliswe mna ne ndizoreacta ngendlela like engokho normal emajideni azothi yena ulwando udlisiwe yabo but if kuthiwa kureact senjo like uKK emajideni kuzoba ngathi yena nguye umuntu wrong emajideni yabo ingxaki senjo like idliso liyalixabanisa abantu mfethu hayi bafethu ndiyaniva bafethu ndiyaniva kakhulu futhi ngo cha ndifila lento yodliso i-topic end konwena enda inintsi ngasa bafethu ngasa bosisi sandlisa abantu nani bakhulwa sandlisa isibethu la khona kuthiwa bafethu amna ngendlela engikhula ngako khona intetha ethi akukho apho uthi nambi akukho apho impondo lingekho khona ngayiva okay anizugxila apha kodwa ndithi mina kwidata kwistats zami enzenzileyo bafowethu akukho apho kuthakathwa khona ugqitha la yabo seso ngendlela ukuvela impompo vele ukulimpo ba hey kuthiwa iyashuba pha uve futhi nakozolo nantalo komhlaba yakhe Iswazini guys uswazini ba xa ucinga kwi level zokuthakatha asikho pha competition ezamampondo ndazi ba into yokuthatha singede sibe proud ngayo awunike isikole ndifuna ngathi yabona guys ndingatsho mina ndithi wena guys ewe izinga
lethu mfethu ngokuthakatha yabo anithakathi kodwa liphezulu singamampondo yabo liphezulu mntakodwa liya high more than alalanga tu yabo lo mthi alalanga yo ubuthi kayise mntakodwa ewe ne ngiyabeva bonke uyababala guys baba yathi Swazini Nigeria noba even sikhophela neAfrica kuqala ukuthakatha yeah kodwa ntwana yami mina seva kuthiwa kuthethwa ngomeqo swazi Victoria Nigerian lenzile umeqo ntwana yami yabo uyabona umzekelo abantu bathakathayo ke ubabona yabona abantu bamnyama aqaphela babelungu yababona babethakatha benqabele begibele imishado benqabele impahla bathakatha nabelungu ukumbona umuntu omnyama enqabele umlungu ugqirha which ngumthakathe ngoba legqirha umlungu xelela mntu uyathakatha iwitch ngumthakathe ngco uyayazi uyabona kayise abelungu umuntu omnyama ngeke umbone evedele uphakwe lo kwe-social media ethakatha ngoba intoni imfihlo yebo ilento bathakatha kanje abasivezi lento nditsho guys sozufumane iNigerian okanye iSwazini and manibale nje bonke abantu lempondo bonke abantu kuthiwa bayathakatha wena guys uyova kuthiwa lempondo kuphela akazi noba wenzekeni uvuke sedumbile umlenze yabo weqile ke lo muntu lowo sozuve kuthiwa Nigerian imlungu weqile wathi lenjonto yabona thina ntwana simampondo ayisinzima mnganami when it comes to witchcraft hayi ntwana sinzima Nasba top tier uthakatha wena ukuve na sindibuyele kulando yedliso wena guys ukuve kuthwe wena mfethu umuntu bethwe ngantoni ngejungu ebusweni uyabo okanye ngepente ebusweni yenze kanjani lonto unganityesa unibethe ngepente ebusweni mfowethu unityesa njani unibethe ngepente ebusweni ningamagqirha nimampondo sukala kakhulu ulenga mfethu wena mkhulu senje nyani ne amaphondo ne ndingasho ndithi anabogqirha nyani ayishem bunintsi wow yabona senjo abelungu senjo like eyabo indlela yokuthakatha advanced singasho ba iadvanced okanye ihloniphekile Sibayibeka ngokuthi bathakatha just because thina sibabantu abamnyama ne yazi ukuxelela umuntu oba wena udlisiwe but umuntu omnyama ngeke ayikhole yonto ubudlisiwe hayi mfethu unyanisile ke lapho mfethu makuthudlisiwe ngeke ayikhole ngeke ayibamba uzothi ukuthandaza mfethu ukusiza mawudlisiwe if like udlisiwe ne uzobalisa kumuntu amdlisileyo kuba ngathi uyaliphemba idliso kuba ngathi uyaliphemba okay sibani bani udlisiwe yena uzobalisa kuzibani ba lo ngisileyo bandisile baby yima esithando sami yazi my sweet scrumptious yebo my babo yima undlisile esithando sami ngekathi uzothi hayi asoze nam senjo okay fine nam okungokwa idliso even if ndazi ba like ndivlisiwe just because umuntu wamthanda ngiyawazi umuntu wami ndiyamthanda okay uthando enalo for yena andazi ba like lokusama podcast confess hayi uyamthanda lensizwa hey aba mfethu hayi sinfuna smooth mingabe uzapha comment yo basmooth okay bafethu fala ngale bafethu kuzo zonke izinyani into enizibona bafethu hey kyani pha kuzo zonke bafethu enizibona ndiyathanda uba sigxile kakhulu kukuhlanga kakhulu labo yeyiphi mandibe ngesiqonqo yeyiphi isuperior race la eMzantsi oyibonayo bale race
iyona isupreme kunazo zonke race yavuma ko competition ngona yebo vele ubomba tight yabona le ikhona kwisport ikhona musicians ikhona businessman senso like nje ayiba sifokasa kuba iphumelele ngolohlobo zonke izinto hayi umuntu onsundu please like if I would say into okwana like white people I don't want to lie abantu abamhlophe nani bazimisele kwizinto eziningi even if like they don't get recognized sakhulunywa abantu abamhlophe andazi noba bakhula kuthiwa wena masona 16 kumele ube independent iyanceda ona just because Tina like for instance mina ne I'm 21 ne na 21 but nse independent yabo but abantu abamhlophe nse dependent zakusonza okay nse dependent yeah but abantu abamhlophe nqabeli ba ubona umuntu ona 21 or 21 ose independent ose dependent abantu bayenza ngahlobo luni na baba be independent iyona nto ngayithetha leyo hayi kulendile lena la mfethu hayi wena guys andizuthetha into eninzi nami xa usithi wena babelungu ayinambenza promote ntwana leyo race nami lebe ndizophumana ndizokongeza kulaa nto itsho wena guys uba bathi at age of 22 yabo umuntu usele ubonakala ubusuccess for life uyabona ntoni nantoni na kona esinye isitsho phofa isositsho wena mntakuthi umuntu qha owayenibonisa indlela namhlanje ayiboniyo wena siyabona xa uthetha ngomlungu mntakuthi uthetha ngomuntu onengqondo yebo umthingo odaki no banayo odaki ingqondo guys yabo kodwa bathanda uthini ukuyibeka phansi kwetafile emthunzini yebo yeki no wena ngiyamsela kule nto ngitsho wena yabo bayathanda ukuyibeka emthunzini so much jonga guys yabo mandithi umlungu mntakothu ne okanye i-age yakhe ilawo ko-23 ne okanye 24 upwards ndiyeke le 22 so sesakusidile senjemba se-10 seko-23 ukuya phezulu lo mlungu lowo wena yabo into azoyenza uzothi afumanisa into obani utheni umithisile yabo then ke umntana akazalwa maybe yabo napha esiswini akabikho akadini kumamakhe kodwa into ayenzayo wena guys from the day esive into okubana umithisile ubeka nditshitshumi mntakothu yabo umntana akakabikho guys akazalwa ubeka itshumi guys 100 rand lo mali ithile wenzela uba after 12 months yabo eza savings zakhe sibese zikhona for uthini uphilisa umntana njalo yayibona into eyo guys jonga ke ngoku yabo kulo rhulumente osiphilisayo wena guys not uba unceda thina kuphela sibodakho ngezimali asinikayo nanto nabelungu nabo yabo mandithi naye lo mntana lo yabo uzozalwa etheni umamakhe notatakhe bengekho andaba udepartment yabo so uzofumana lo mali ye foster care yabo jonga ke ngoku la mali ye foster care uzoyifumana inyanga nenyanga lebe ndihleli ndiyibeka mina kula 12 months engekazalwa ayongeza phezukwayo leya iveliphuma si yayibo sesisithonga ke umntana esemncinci manje uthi nje rhempu phaka la saving upause yabo manje uthi rhempu pause thina hlange inyawo ntwana yami ndiyabaleka mzamshiya yedwa hayibo mntaka awushona mali penalty yebo ngamshiya mntwana zobaleka zobuya sele na 3 years nantontoni yabo sendiyamfu hayibo mntakothu spoponi guys siyabiza Denisho nayiva before hayibo hamba nosho umntwana just in case nobani penalty noba kulilo ipenalty senshoda uzobuya somoma nawe like hayi ndimlo asiyede funa ndimlo lapho uzobuya khona uqiniseke kuba like njengalo siyambona naba nguwe vele no yenzeka la komuntu yabo ungabona nje ndole iyenzeka la komuntu khona umntwana ndiyasho uba akundim ngoba intoni bendazi uyabona wena guys
ndiza kuwe ne yabo andithi wena kayise ne into eright ubaleka umntana shame bafethu yabo but ndiyatsho uba into esiyenzayo thina eziblack kulanto kakayise ebekade buzile ya into esiyenzayo siziblacks leyo uba sibe ngathi thina si low developed ukuthi ingqondo yethu asifuni uthini ukuyisebenzisa siyibekele phezulu nje fast nje bafethu nje fast uvara ngicela nje nisho nje fast ba yeyiphi indlela ongayisuggesta wena nawe mfowethu engazama usiphucula thina ezabantu abamnyama if sikalandela le formula ekanje I think ikusasa labantwana bethu lingabhethe yeyiphi uyibonayo nyani bafethu ba ngicela ukulenda mina Nco yabo mina eyona nto ndiyishoyo mina cause iyenceda abantu abaninzi lento ngizoyisho yabo grant beside mfethu i-DNA yabo cause i-DNA mfethu ayikwazi ukuxoka but yeah isenoxoka sometimes nama ndikhosho ngayo ba like iqiniseka kanani yabo but yeah i-DNA mfethu yona steps sokuqala esona steps sokuqala mfethu noba mfethu like anayo la mali but what is one steps of DNA test because yona mfethu abanye abantu abaninzi nje bekwazi besizifamily nje yango ngenxa ya DNA test because ebakhiphile yabo phelele lapho sejoyina mkhulu wena angikwakhe into ushoyo yabo nge-DNA just because akho right ukudla umntwana ongamazi ba ngokabani yabo hayi yabona ngayilabo kuba ngcono ba like wondla umntwana omazi ba ngowakho not ba ndi against into kubana wakubamba isipenalty or something bengekho epalini hayi kona kick yabona mina guys andizube ndithini mntakothu yabo andilwe futhi ngekho wapheseka kule nto itshoyo yabona guys kulanto bethu guys singathini unceda yabo nokuthini nokukhuphula uyabona wena guys umntwana mfethu xa esemncinane yabo uyiblessing noba sele mdala na yayibona lonto mina kayise andizuthi xa ndikumithisile mntakothu yabo noba ubusisifebe na into enzawoyenza mina kayise umntana ndingamthatha ndimkhulise ne njalo yabo ndimkhulise wena mntakothu but ndiyamazi into ubani utheni akangowami yabo unless ndiyakwazi mfowethu uba nguwe besitya ndawonye uyayibona hayi mntakothu kunyanzelekile ezile kuwe cause ndiyayazi but if umamakhe naye ukule ngxaki yoba utatakhe utheni akamazi yabo uzomphosela phi ku andizude ndale mntakothu nizamthatha lokona khikhi kayise yabo ndiyifake enhloko epalini yakho uyayibona khulise lo mntana mntakothu cinge ke xa sendimkhulisile mntakothu lo mntana lowo utatakhe uzamthanda xa sele iphuma inyani yoba akangowami ngeke azamthanda uyabo kubani ngoko yena tatakhe nguwe yabo umkhulisile la mntana yabo sele ke ngoku ibonakala ba iblessing inyani ke ngoku sele zokwenzela ezinye izinto nangona ingenguye owabani owakho kodwa ngaphala kokuphipha nje hayi lonke umfowethu uthi i-free kick masizikore nabazazi bazikhatywe ngobani ezi-free kick masizamkele xa ungayazi kabawo amapenalty xa ungayazi mntakothu ngaphandle uyayazi guys senzami nendiyazi uba yakho emkhulu ngaphandle uba ndingayazi mfowethu bengicela ungimphendulele makalende bengicela ungimphendulele yabo sesho ne lento mna ndizoyigadarisha as if like we are a team ne etimini masikorile sijabula sonke hayi yabo not ba kuzojabula umuntu okorileyo kodwa jabula kakhulu nje yes yena ujabula kakhulu ne but ekugqibeleni usiwini sesonke siyiteam hayi wena kayise ngikuva kakuhle mntakothu le ndingawi le bhono ingawi le bhono le izobulala abantu abaninzi gwale kakhulu nife nami kuphela hey pilot usibhono ngo mina into endifuna uyisho mina yabona into yabantwana bra ungangayifanisi nanto
into yomntwana because iqhamuka ngexesha nawe ungazibona ba like uyiplanile lento ubona xa une-budget bazazi bawazi okay ngenyanga ethile uzokwenza into ethile yabo but into yomntwana ayiyonto ungayilindile mfowethu because into yomntwana ingavele uqhamuka namhlanje hayibo zibani Dimit yabo Dimit wara wathini wena ento ubungayicinganga if yaqhamuka ngelixesha iqhamuke ngalo and futhi awuzuyithatha ngela xesha ba like hayi vele wara abanye abantu wathini wena uzaneyani ba like lo mlolo uqhela uba naye umuntu lo ngelixesha elithini hayi ulendile but yeah andisho ba like we accept a free kick okanye penalty okanye into ntini because thibe but mfethu nawe ufuna uzame ukubheka yabo like lo mntu lona awuzokubambisa free kick okanye penalty chazile yabo ya namvumelana naye mfethu ngalendlela bafethu ngaphandle ukuthini nje bafethu sizawuvala nje bafethu urhulumente wefama nje uyaphusha nje enze so kuyo yonke like into esenzayo asishiba like sizobaxeba abantwana musi yotata ba-present yabo siyavuma o-fact sishiba hayi ma-DNA test soba present like befama yinto enyanzeleka ibe khona qho nje after i-birth DNA test yenziwa uba ingaba umntwana walongo ngaba ngumntana wakhunyana lo banintsi abantu abashamafika ngale ndlela wena guys and so uthi ugovernment suppose baye ayenze mandate lento kahle iDNA umntwana xa izama ibe compulsory ndiyakuva mntakuthi hayi ndikuva kakuhle wena guys fethu ungabizo ngomfethu bafethu thank you for watching bafethu thank umajida abantu bafumana phi mfethu usho indlela yakho asiyenzi nje indlela dithuhendle mfethu senzo mkhulu wa wena thandle tafile lo bhuti hayibo ku Facebook ku TikTok whatever senzo like ingcale etafile ndisike ndayithanda okwesithandwa sami ntokazi lini bayikhange ungene senzo wena etafile ne ndisike ndakuthanda okwesithandwa sami ne but like adichithile le nditha isithandwa sami ne senzo like unganifumana pha ku TikTok yabo handle yakho TikTok ndingilwana nzimela like yabo even if like you feel like you wanna enjoy my life now because mna uyaphusha live no ndiyaphusha live senzo wena mkhulu wangiqala ukubona ku live hayi lapho ujoin hayi lapho senzo like ngibudisa pha hayi lapho isweet mama isweet babies isweet lokhuza obo okay sabulele umdlisele lo muntu hayibo Thixo andiyazi ba kwenzekeni umfowethu samele sifike siphalaze pha endlini hayi indaba okudlala hayi mina mntakothi ndiyafumaneka pha ku TikTok na ku Facebook na ku Instagram kukeketso KK yabo KK igama keketso eqaleni KK egcineni hayi isivele bafethu first uyonye ngathi ba last NGC postcard bafethu seniyaphula nobhuda lo kudala ndiyaphha mina yobenziwa ku live so bafethu thank you for watching thank you ba ufike le portion kuyo abafethu bangamanqina bafethu ba if you are willing to come to iPort you are always welcome the door is always open bafethu thank you bafethu for tuning in thank you for supporting hayi siyasilungu enkosi bafethu for usixhasa bafethu siyabulela danko enkosi